la deuxième édition du Salon Chocaf. Salon Chocaf qui se déroule au CCO هذا من 19 إلى 20 من هذا الشهر. بنا اللي راهي حاضرة معكم واللي عودتكم تكون معكم وتقدم لكم التفاصيل تاع لو salon. Tout en sachant que l'ouverture se fera avec Monsieur le Wali. Il y aura aussi des animations que je vous conseille de nous suivre. Les Homa, un concours des pâtissiers et un défilé de mode par un de nos stylistes. الشيء الملفت هذه السنة النظر هو الإنتاج الوطني في مجال إنتاج الشوكولا، سواء من حيث يعني نوعية تاع الشوكولا ولا من حيث حتى طريقة التعليب نتاع الشوكولا. لازم نشجعوه ما نقولوش لا احنا احتياجاتنا كثيرة واحنا نجيو للشوكولا، نجيو لكلش ولازم نهتموا بكل شيء ونشجعوا كل مجالات نتاع الاستثمار. البلاد نتاعنا محتاجة لكل الطاقات، محتاجة لكل الأفكار حتى إن شاء الله نكونوا منتجين، ما نكونش غير مجتمع مستهلك غير يستهلك فقط، مجتمع يمد وعنده فكر. بلادنا قرات وكونت، إذا إن شاء الله هذا هو الهدف من تنظيم الصالونات هذه، نشجعها كسلطات عمومية. شكرا وشكرا قناة بنا عن يعني كشريك لهذا الصالون ومجمع الشروق، يعطوا ميدياتيزاسيون لهذا الصالون، وراح العائلات الوهرانية تستمتع إن شاء الله في أيام هذه تاع الصالون، خاصة الأطفال يحبوا الشوكولا. Optifit, il existe, ça fait depuis 8 ans de cave sur territoire Algérie. Et là, on est en présent à la foire. Pour nous, c'est la première sélection qui se trouve à la foire. Bon, on a un produit qui est intéressant pour كاع الناس يقدروا يشريوه، ولو بري تاعو il est très intéressant ثاني. عندنا ان بتيت بروموسيون باش الناس تفهمنا باللي كاين دي كويزين ابارتير نقولوا 5 ملايين سنتيم كما باش يفهموني العامه. دونك ولا مام حتى 6 ملايين و900 كما راكم تشوفوا دي كويزين هكذا اون سيت ديمونسيون دو 3 sur 2. لو برودوي تاعنا يجي من الالمان، يجي بريسك 90% من تما. حنايا جوست لو مونتاج كون فيه هنايا راح نركبوه برك عند لي كليون ديالنا. Entreprise NCA Ruiba, entreprise qui fête son anniversaire cette année, donc 50 ans. Voilà, nous avons décidé de participer au Salon du chocolat et du café afin de partager notre anniversaire avec l'ensemble des Algériens. Pause chocolat, nous sommes au deuxième salon du Chocaf pour la deuxième fois. Et nous avons eu une très très bonne expérience l'année dernière et c'est ça qui nous a poussé à revenir. Nous faisions exclusivement que de l'importation du chocolat de Belgique, mais cette année on s'est un petit peu développé en faisant de la production nationale et donc on le fabrique, on commence à le fabriquer un petit peu localement. C'est la première participation تاعنا في Chocaf. Cette fois-ci on a un nouveau produit, c'est le chocolat. C'est un nouveau produit qui vient d'être mis sur le marché. Notre objectif, c'est de viser la région ouest et d'être présent, bien sûr, avec les concurrents. La société Chocomi, le leader de la chocolaterie en Algérie, et en effet la plus ancienne chocolaterie, puisqu'elle a commencé à produire du chocolat en 1969. Nous sommes présents à la COCAF d'Oran pour la deuxième année. La société Biscostar. Donc c'est une société qui est située à Borj-Barlarij. Donc nous fabriquons les produits donc, complètement en Algérie. Société La Pause Café Algérie. On est une société qui commercialisons des distributeurs automatiques de boissons. Donc on fait donc de la vente, on fait de la formation pour tous les gens qui souhaitent créer leur propre entreprise de gestion. Voilà, donc après les appareils, ils sont destinés à être posés dans les entreprises, dans toutes les collectivités. Et on commercialise également tout ce qui est consommable. هذه أول مرة نزور صالون تاع شوكولا سورتو في وهران كم مانيش منا
والحمد لله سامبلي. نقول لهم كامل مرحبا بكم، يليق لكم تجيو، ما راكمش رايحين راكم الا ما جيتوش راكم رايحين تراطيو بزاف حوايج. كاين صوالح جدد وانا نشوفوهم، وماذا بينا الجزائر تتطور وتزيد خير على خير. Bien sûr, c'est une amélioration. جاو دي موديل جدد pour les chocolats. داروا دي بروموسيون بوكو بلوس على العام اللي فات. ميم هاد لي شاف تاني. Donc il y a une amélioration. سي تري انتريسون، حاجه باهيه في بلادنا. في صوالح متنوعه ومين الناس مدوره به وكاع ما يمشيو فيه، مالي حاجه مليحه حاجه مانيفيك. هنا رانا في بلاد راه كاين تطور، راه كاين تقدم، الله يبارك، صافي بليزير. بلا لنا ما نخرجوا ناكلوا دراهمنا غير نجي ناكلوهم هنا في بلادنا، حاجه تفرح. بيان سور رواحوا، مرحبا بكم في هذا الصالون. انا سي با لا بروميير فوا اللي نجي، كل خطا يديروه رانا نجيو. Les restaurants. J'espère que nous serons. Vous allez nous suivre tout au long de cette aventure. Il y aura 16 candidats en général. Il y a la pâtisserie ou les préparations de cocktails. Il y a le premier tour scindé en deux. Chef pâtissier, le premier tour. Après deux préparateurs de cocktails. Ou bien deux pâtissiers ou deux préparateurs les clôtures au Pérou. La journée Hadia. En tout cas, ça fait énormément plaisir de venir toujours à Oran. C'est comme ça. Chef Ami Santé ou chef Abdelmour, ils vont parler du produit, des deux produits. Inch'Allah, le meilleur qui va. Donc, le gagnant تاع المسابقة هذه راح نتعرفوه le dernier jour parce que c'est des éliminations directes. C'est le premier tour. Il y aura un second tour. Le troisième jour, ça sera la demi-finale. Le dernier jour, il compte la finale. J'espère que la journée تاع اليوم عجبتكم. نتلاقاو غدوة على خير.